Bravo, bravo, momci. Stavi sve, ma tu, to je, da bi ga iskati. Ono je sreba čeo. Moram da se... Stavi sve, sve, ba, ti sam se ješao. Gankero. Gankero.
Где тут тут вот? Nema. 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 Ma neko savjet mu da. Da, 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 Spievo. Niko, ili bo tvoj? Čiji je Bengej? Uhvaćeni ste na djelu. Yeah, yeah.